Hvað verið hæddarpunktið? Ég held að hæddarpunktið var bulten fyrir jettir, ég held að það var tjóð. Það var mega góð bulten. Annars er trónur mest mér nokkast gott. Trónur. Það besta hefur mötni og morgni, bubstumannir. Morgni og mötni og bubstumann. Hæddarpunktið, var tjóð líkað tjóð. Allt verið gott, men mér best domt að verið í main hall til mötni og bönt og throne room om kvöldi. Það held ég verið gott og det stolt að sutja hvordan ég ung kunne samlas frá öllum eller frá 20 ímiska London og það handlar bara om Jesus eða vi tar öll til félags, sjáttum við komma, sjáttum við frá ímisk. Allt är ju så nästa det vi hade på att göra. Allt som var det tror jag men allt alltså allt vi gjorde gott fick se man göra att allt vi gjorde det så där. Så. Hatt där punkten. Kan man säga att det vill ta fasten att komma in i main hall. Dansa så jag går så festet där och ta ta vid Love and Jam. Och så fucker vi på där. Händerna uppe och så där. Tre så lite. Hattan punkti, ég haldi það verið í kvöld, G-Max, DJ Show, það verið gott. Það var helt sikkert trónrúm fyrir tværmundum síðan. Það verið virkað best hjá mér, allt samvirkað er perfekt og allt verið. Það var bara góð var orðlega flest í þér, það var kursið fyrir mér, það var helt fantastiskt.